O, aphi nangmen kopilo? Kache Rongpi. Nangli rong konane? Rong, Teron rong. Teron rong ke kopu anatthu ne lake? Lapu, la nelitum ta labang abasem ke alum lo he. Pulo. Ini ke Bokolia di, Volongkom Aji? Bokolia lo. Sikarigat. Sikarigat. Te nangli hem asor amen pilo? Pi ha? Nangli hem asor amen? Neli hem asor ke Sondro Tokbi pu. Tangte nangli kedamtang arni keso pu nelitum arju ponlonglo. Lasi nangli kopilo labangso keso aphuthak nangli kipuji ke? Tangte nangrap thekdunji mene pulote komne naso. Lasi neli ta pusi totkreng bok. Dawai kecho-ong si imek ta ave-ilo, imek ta avedetlo. Dawai kecho-ong apotsi. Tangte nangphan kedamtang arni sorkar atum pen pini akerap nangpi nangpajir pon dolo ma? Kedamtang komen atum ikerap pulote ma la kene bang nangklempi lasi ini lo poisa ke longlonglo. 1000, 2000 son longlo. Tangte nangtum aphan sorkar pen pini kedo adim mate la hem PMAY-G punon ajat pen punon nangtum kelong pon son dolo ma? Ave, nonsi long longlo he. Ihum ke longlo non ke. Te sorkar pen pini lang pini kejun pini bosta lang pini pajir pon ma? Do ma? Ave, nangpajir pi, nangpipe. Nanglepo puke pubom, lata nangleledet ke. Tangte la nangli keso ningkan ko-an bak dotanglo? Ningkan phli lo. Akeng keso abang ke? Te la mek kave abang ke? Mek keso abang ningkan thom dopo. Na dawai ikeng keso apot dawai kecho-ong amatsi mek avedetlo.